Hnub no hnub tim 2 lub 11 hlis xyoo 2022, kuv yuav los tham ob peb lo lus rau uas peb cov ntxhais Hmoob Nplog lossis cov ntxhais Hmoob nyob sab Xam Nwm no na. Kuv pom ib qho clip video tawm nyob hauv Facebook, tej zaum koj yeej tsis tau tso cai rau kuv muab coj los tso tab sis kuv tsis muab koj cov clip video coj los tso, kuv muab koj cov duab coj los tso xwb vam thiab cia siab tias tej zaum koj tus npawg yuav tsis xav li cas. Koj lub tus duab sau hauv Facebook no sau hais tias Yeeb Yaj Duab Hmoob. Yog li no mas kuv muab koj cov duab coj los tso xwb, kuv tsis muab koj cov clip video coj los tso na. Thov koj zam ib txoj kev dav rau kuv thiab. Peb cov ntxhais Hmoob nyob rau sab Xam Nwm lossis teb chaws Nplog no, muaj ib txhia tseem khwv tau lub tswv yim phem phem, liam liam los yog qias qias neeg zoo li no na. Tus ntxhais Hmoob no tej zaum nws kuj muaj txiv lawm, tiam sis lub sij hawm no ces khwv nyiaj nyuaj nyuaj thiab, ces nws xav lub tswv yim hais tias yuav ua li cas thiaj pes kaum tau tus txiv neej no nyiaj, vim rau qhov tias tus txiv neej no tej zaum yeej yog ib tug neeg muaj nyiaj na, yeej yog ib tug neeg muaj nyiaj, nws ua tau lub khw loj khw zoo tsis txiaj xws li teb li chaw. Ces tus poj niam no thiaj nrhiav lub tswv yim hais tias yuav mus kaum tus txiv neej no nyiaj, tab sis yuav kaum li cas thiaj laib thiaj tau hais li ntawd na. Ces tus poj niam no ua txuj tuaj yuav khoom, yuav khoom yuav pawm no xav, ces yuav tas ces txawm mus dag rau tus txiv hais tias tus txiv neej Hmoob no muab nws mos ua saum txaj, muab riam los khuj hais li ntawd. Tab sis zoo rau tus txiv neej no lub khw no nws muaj cov teeb tsom duab lossis Nplog hais tias koob voom cos zoo txhua nrho qab vag tsib taug na. Ces cov teeb tsom duab no no mas nws yog cov teeb tsom duab tshiab, nws yeej pom duab ib yam li yus yees duab video los yog ib yam li yus yees cov yeeb yaj kiab tshiab no ntag, tsis yog cov pom dawb dawb na, nws yeej pom tseeb tseeb zoo zoo. Ces zaum no tus poj niam no nws thiaj li mus hais rau nws tus txiv tias muaj npaum ub npaum no. Thaum kawg lawv kuj tuaj tas vaj tas tsev tuaj muab tus txiv neej no puav ntaus na, tuaj muab tus txiv neej no puav ntaus kom them nyiaj xwb, yog tsis them nyiaj ces yuav nrhiav plaub nrhiav ntug yuav muab nws coj mus kaw hais li ntawd. Yog li no mas sawv daws saib na, ua ib qho kev kawm rau peb cov txiv neej Hmoob sawv daws, xab maim nim no khwv nyiaj nyuaj nyuaj lawm ces cov poj niam yuav ua li cas kom kaus tau peb cov txiv neej cov nyiaj ces lawv ua xwb. Kuj tsis yog yuav tas tus na, tab sis muaj qee leej qee tus poj niam nws lub siab tsis tshua ncaj mas yog zoo li no. Yog tus txiv neej no lub khw no txhob muaj cov teeb yees duab no zoo zoo ces tej zaum nws yuav tau nyob lub txim thiab nws yuav tau them nyiaj kho tus poj niam no na. Tiam sis nws muaj cov khoom no zoo lawm ces muab qhib coj los saib ces lub sij hawm nws tuaj yuav no los ho yog lub sij hawm thaum 4 moos tawm ntawd thiab. Ces thiaj li ua rau tus poj niam no swb na, nws swb ces nws thiaj li tau thov thiab tau lav tus txiv neej no, nws thiaj tau hais tias nws lub tswv yim yog nws xav tau tus txiv neej no nyiaj xwb. Tej zaum koob voos cos lossis cov teeb no ntes tau zoo heev lawm ces tus poj niam thiaj tsis paub ua li cas. Yog txhob muaj cov teeb no ces tus txiv neej no ces tau nyob txim na, tau nyob txim thiab tseem tau poob nyiaj. Yog li no mas peb cov txiv neej yuav tau xyuam xim. Tsis tag li ntawd los koj ua ib lub khw, yog koj khw loj lawm yuav tau muaj teeb caws duab rau hauv yus lub khw kom zoo zoo. Muaj tus zoo tus phem lawv yuav tuaj yuav khoom ntawm yus na, tus zoo kuj tsis ua li cas, tab sis tus lub tswv yim phem ntawd nws yuav tuaj thiab os, nws yuav tuaj thiab. Yog li no mas sawv daws yuav tau xyuam xim na. Nej xav paub, xav pom qhov tseeb qhov meej, nej mus nkag rau tus Facebook sau lub npe hais tias Yeeb Yaj Duab Hmoob. Tej zaum nws yuav tso cov clip video lub paus mus dhau lub ntsis, nej ho mus saib rau tod na. Txij hnub no mus sawv daws yuav tau muaj kev kawm. Kuv yeej tsis tau pom ntau li na, kuv nyuam qhuav pom zaum no xwb ua rau kuv ceeb thiab kuv ntshai tshaj plaws, vim rau qhov yav tas yus yeej muaj muag khoom hauv tej khw lawm, tab sis ho tsis tau pom ib qho zoo li no. Tej zaum yus tseem nyob rau zos toj siab lossis yog npab noj dhau lawm yus thiaj tsis tau pom. Qhov no nyob rau hauv tus nroog loj, nws muaj tus zoo tus phem, tus ruam tus ntse, tus muaj tswv yim li cas los nws nyob rau hauv nroog no na. Yog li no mas sawv daws yuav tau muaj kev kawm los yav tom ntej. Txawm kuv hais siab leej twg no los thov zam ib txoj kev dav rau kuv thiab, xam hais tias yog kev tham pem hais ua kev lom zem rau saum huab saum cua no xwb, yog ib qho kev kawm kev hloov yus tus kheej. Peb kwv tij Hmoob yuav tsum txhob ua li no. Luag hais tias zoo muaj zoo xeej txam coj mus txam zeb txam cua, txam zeb txam tsua, txhob coj los txam ntu cub. Koj muaj tswv yim zoo koj mus dag mab dag suav thiaj li tau ntsev noj thiaj tau peeb nuam noj. Yog koj los dag yus cov kwv tij Hmoob lossis los muab yus cov kwv tij Hmoob qhau ces yog ib qho uas tsis zoo na. Yog li no mas thov sawv daws nyob zoo.